Nyob zoo sawv ntxov, hnub no ces yog lub 6 hli ntuj vas thib 21 na. Kuv sawv los cub mov na, kuv sawv los cub mov es peb yuav ua Father's Day na. Hnub no yog txiv hnub ces kuv sawv los cub cov mov no. Ces ib chim kuv cov kwv thiab kuv cov ntxhais cov vauv lawv tuaj ces peb yuav ua ib qho mov noj ua si rau hnub es txiv hnub na yom. Meskas lawv hais tias yog Father's Day na, tab sis Hmoob tias yog txiv hnub no yom. Ces kuv sawv los cub cov mov no na. Tam sim no tseem ntxov ntxov, tseem yog 7 moos tawm xwb, zoo li kuv hais lus tseem zoo li pw saum txaj xwb, tab sis kuv twb sawv los muab cov mov no cub npog tag li no lawm. Ces tseem tshuav ib taig tom no ces kuv tseem yuav muab cub thiab na. Tshuav ib taig ntawm no, ces kuv tseem yuav muab cub thiab, kuv twb tsau nag hmo lawm. Ces kuv yuav muab cub na, kuv yuav muab cub es ib ntsis ces peb yuav ua mov noj na. Ces tsam no twb tseem ntxov ntxov heev os, yog rau tim peb no xwb ces peb khwv khwv ces tsam no ces tseem ntxov ntxov rau peb na, 7 moos tawm no ces kuj tseem ntxov ntxov na. Yog tias peb tsis sawv los ua noj li no no ces peb twb tsis tau sawv thiab na, hnub vas xaum vas thiv li no na. Ces ib ntsis peb noj li cas kuv mam rov qab thaij rau peb saib dua na. Es kuv tsuas qhia tias no, hnub no ces yog txiv hnub Father's Day, yog yus muaj txiv lawm yus tseem tshuav yus txiv tseem nyob ces kav tsij npaj rau yus txiv na. Hnub no yog txiv hnub na, es qhia ntawm no nej txhua leej txhua tus na. Es cov nyob sab teb chaws no ces yeej paub lawm, tab sis hais rau cov nyob tim Thaib tim Nplog na, thiab tim Nyab Laj na, ok. Es ua li ntawd kuv qhia nej tias kuv sawv los cub mov ua ntej no na. Ces peb ua khau poob noj thiab na, peb ua khau poob noj thiab, peb kho ci nqaij nraum zoov thiab, peb ua rau Father's Day na. Cov no kua khau poob na, cov no khau poob, tab sis mas tseem hau tsis tau tau tas thiab, tau ib qho li no xwb, tsis tau tau tas thiab. Ces, o, txiv Tswv Kub yuav tau ib thooj nqaij mas loj tsis loj tuaj na, es peb muab ci noj na. Tab sis mas hnub no yog Father's Day, yog txiv hnub, tab sis mas cov txiv los kuj tau ua thiab. Ces peb sov sov hauv tsev ces hauv tsev ces peb tsis nyob na, peb tuaj nyob nraum zoov no xwb na. Tuaj nyob nraum zoov no zoo dua qhov nyob hauv tsev lawm, rau qhov tias hauv tsev ces swb swb, ua ntawd ces tsev qe neeg. Peb thiaj tuaj nyob nraum zoov no ua nraum qab tsib taug no xwb. Father's Day ces Father tseem tau ua lawm. Hnub no Father's Day los Father tseem tau khwj na cov Father os. Hnub no yog txiv hnub ces tiag tiag mas cov txiv nyob xwb, cov nyiam ua xwb, tab sis mas tsam no kuv sab sab thiab a. Peb ci nqaij noj na, peb ci nqaij noj rau txiv hnub na. Kuv cov kwv thiab tij laug, cov tij laug lawv tuaj thiab, ces ib pliag cov ntxhais cov vauv lawv tuaj thiab na. Me tub los ci os. Hnub no yog koj daddy hnub lawm thiab uncle lawv hnub ces koj los khwj rau lawv noj na. Roob a, ntxhais, nqa lub tais ci los ib lub tais tuaj ib ntsis nws ci tau nqaij thiaj tau rau. Ua cas tshee tshee lawm. Ci nqaij no ho pab nram no ces lawv tseem rauv ib pawg taws nram no. Lawv tseem rauv taws nram no ib pliag lawv txhiab nquab noj thiab na. Mus kom ze os. Hnub no tshav kub kawg li os. Peb tsis ua hauj lwm hauv tsev li, peb ua nraum zoov xwb rau qhov tias sov dhau lawm. Ua hauv tsev ces ib ntsis ces no tsev sw tas thiab sov sov nyob tsis tau hauv tsev. Nej pom peb cov nqaij lawm, peb cov nqaij mas ntxim qab tas tas li. Quab ntawd ib pliag Chib siab lawm yuav noj rau nej saib na, cov nquab iab no nyob pem dig 8 thiab dig 7 na. Peb mus tua los cia tau muaj li yuav luag. Thiab peb noj cov qe no thiab na, cov qe no lawv tias qe muaj me nyuam. Muab haus li koj rau los. Ub, kuv thab tau noj dua thiab os, ces qe muaj me nyuam no, ntshe kuv rhiab rhiab thiab os. Ua puas yog? Los, ub, cov qe muaj me nyuam no kuv tsis tau noj dua thiab. Kuv pom lawm ntag, tsis kuv tsis tau noj dua thiab tsis tau haus dua. Noj khaub poob na lawv na. Peb noj khaub poob thiab peb ci nqaij auj xais na. Noj khaub poob na ntau ntau xwb noj tsis tag li os. Mov los ib phaj mov no thiab xyov yuav cas noj tag. Ib tray mov. Cov mov no cov tag kis no es kuv los ua na. Ntsis peb noj mov rau peb mam li, kuv mam rov qab thaij dua thiab os. Ua yuav ci tau nqaij ntau tsis ntau li os, tsis muaj neeg noj li os tsam no na. Tsam no ces tos ib pliag nkawd tuaj tso. Tsis tshuav leej twg tuaj. Txiv qhua tseem tuaj los? Tab sis mas muab cia ci siav ua ntej tsam ib ntsis tsis qab os. Es hais tsis xav noj khaub poob thiab ne. Xav noj khaub poob thiab ces, tab sis los muab cov nquab no ci ntawm qhov ntawd ntaiv koj kiag. Ci kiag cov nquab rau ntawm koj ntag. Ib tug nquab no ces ib tug neeg noj xwb lawm. Yog, ib tug nquab no ces ib tug neeg noj xwb os. Rau qhov tias cov nquab tsis loj thiab ne ces txaus ib leeg noj kiag xwb os. Ib noj tsis tas li os. Ntxim qab tiag os. Hnub no Father's Day mas thiaj chim chim nyog noj nqaij noj nqaij xwb. Noj nqaij los noj nqaij, noj khaub poob los noj khaub poob, noj qe, muaj me nyuam los noj qe, noj mov noj txhua yam li peb os. Muab rau cov dab tsi rau cov iab rau los? Yog mas. Ub, ntxim qab tas tas. Kom muab ntxeev no ces kom tso rau. Tuaj na, tuaj nrog peb noj na. Nquab iab tim A lawm. Nyob ze tuaj nrog peb noj. Nram California ces tim A thiab dig 7 na, thiab dig 8 thiab. Ces mus nqa rab riam tuaj kuv phais lub dib lawm koj rau qib. Ua kav liam twb muaj riam nraum no. Peb ces ci nraum zoov xwb na. Peb nyob tsis tau hauv tsev li, hnub no sov sov heev li, peb nyob nraum zoov xwb. Tuaj saum no thaij, tuaj theem siab zog no thaij, thiaj pom peb lub rooj thiab peb lub kaus. Tais vov ntawm no na, tais ntawm no yog mov xwb na. Tsis muaj leej twg noj mov li na. Noj nqaij nkaus thiab noj khaub poob lawm xwb ces tsis muaj leej twg noj mov li na. Tsis muaj li me npob, tsis muaj lais os. Ci ntawm koj xwb, ci ntawm koj es kav liam ib chim yog lawv tuaj txog no noj mam rov qab rauv theej dua mam ci dua. Tsis ci lawm, ci cov nquab koj, nej noj cov nquab koj xwb. Ci cov nquab xwb, noj tsis tas os nqaij na. Nqaij ntau noj tsis tas li os. Nquab iab, koj mus pom nquab ntsuab nquab iab, sawv daws nquab iab, mus tas ces nquab iab ces nquab iab ntag. Tim nej ces nej hu ua nquab ntsuab. Peb hu ua nquab ntsuab. Nquab ntsuab nquab quav iab ntag. Qhov tim peb no cov nquab tim no tsis ntsuab. Tam no twb tsis muaj leej twg noj tau li a. Vauv tsis tuaj ces hais li ntawd ntag. Vauv tsis tuaj ces tsis ntiab mus tsev. Kuv twb hais tias yog cov yawm txiv paub tab ces vauv tsis tuaj yus noj yus txog caij txog nyoog lawm tsis to lawm. Koj tsis tuaj ces yeej noj lawm li ntag ho. Tsam vauv chim chim vauv tsis kam tuaj. Phua lub dib no noj, phua dib no noj na. Kuv los phua dib tso. Happy Father's Day no, lub khej no hais ntawd na. Happy Father's Day na. Los na, nej los ces los, los pem no, seb Du yuav muab dab tsi rau nej ces Du muab tsuag es ntuj los nag ces. Yawm txiv raug dag yom. Tus ntxhais na, kuv tus ntxhais yuav tau lub khej no tuaj rau nws txiv ua kev zoo siab rau nws txiv hnub, txiv hnub na. Peb hais lus Hmoob tias txiv hnub no na. Kuv kom yuav cov, kuv tias kom koj yuav cov no loj no ces kuv cov kuv tij laug kuv muab mus nqos kiag kom cov no txhob pub tus noj kiag na es thiaj li tsis txhob txhob puab. Zoo kawg. No na twb yog khej ntau tuaj peb mam noj na. Ok, noj twg na. Ces seb Du hais dab tsi rau koj Du mam hais mas. Tej ntxawm Tswv Kub, thank you os. Kuv twb thaij. Tej kuv no Father's Day ces yog Tswv Kub thiab Tswv Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj peb thiab niam hlob thiab. Thank you na. Yim, Yim, Ntseeg txav los ntawm no, Ntseeg txav los. Kuv muab tso rau YouTube. Zoo siab na, nej cov niam sawv daws nrog peb noj thiab txhawb dag txhawb zog kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, tus twg tau noj lawm ces ntsib kev noj qab zoo, cov tsis tau noj los kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab na. Ntsib txoj kev kaj siab na. Cov niam na, nej tias qhov zoo tshaj plaws na, nej cov niam ua rau peb lawm los hnub twg txog nej Mother's Day no peb mam ua rau nej thiab, peb zoo npaum tiag tiag mas muaj txhua txhua li uas Tswv Kub hais os. Father's Day no tej Father's tau kub, niam Day no niam tau kub lawm, ua siab loj siab ntau. Vim paub kev sib pab yog qhov tseem ceeb thiab qhov kev hlub yog ntawm lub xub lo lus thiab lo lus tseem ceeb ntawm lub xub ntiag thiab lo lus sib uas muaj tag kis tau zoo na. Ua tsaug sib cov ua niam ntxawm thiab no na, ua tsaug thiab tus ua tsaug rau vauv, tsis tuaj los ua tsaug vauv thiab no vauv na, ntxawm thiab ua tsaug na, muab los rau peb noj na, ua tsaug na. Seb koj hais tsis koj txiv nkawd ces hais lawm. Ua tsaug, ua tsaug na. Lwm hnub Mother's Day no los peb tsis nco qab ua, hais peb thiab. Yog. Anything, just give us diamonds. Yog. Money is good too. Cov no kuv twb yuav diamond, muab diamond coj muag, diamond twb tsis muaj nqis no, yuav rau phav diamond coj muag tau ib phav xwb na. Kom kuv no 3000 coj muag rau lawv 300. Ntuj, koj yuav ua tsi rau hais koj txiv nkawd ces hais lawm. Tsis muaj dab tsi nej thiab. Yog Father's Day no ces yog wb ntiam qhov no yog vauv wb yuav tuaj na, nrog lub Nike bag no rau koj na. Kuv yuav rau kuv, kuv ris su mus, kuv twb tsis nyiam ris su mus noj zaub noj mov twg ne. Koj tsis travel bag xwb ntawd los yog travel bag thib mas, travel bag thib mas, travel bag thib. Thib hauv thiab tseem tshuav ib qho khoom hauv thiab. Travel thib, travel mas lub no thib yog koj niam os. Tim no mas lawv lub lub khoom lawm mas. Lub no very nice, very big. Yog lub no nkwj os, lub no nkwj. Koj txhob ua li na. Lub no thib kiag. Thib tshuav ib qho khoom nyob hauv thiab. Lub koj thiab kuv wb pais, wb pais, wb pais ne yog. Ces muab rau uncle lawv mas. No tsi. Ntuj, koj pab tsis kuv na. Kuv tsam poob os, dab tsi nyob hauv. Cawv vauv, vauv muab cawv kuv, kuv mus tsis tau, vauv tseem muab cawv kuv thiab. It's okay. Uncle just needs the seeds. It's okay. Yog txawj yug ntxhais hlub niam hlub txiv no ces yug no ces lub ntawm no. Ua, fiau los. Kho loos ntag los. Txhob tig los. Txhob o lawm laib no lauj. Tsuag tau tsam tau niam yau koj niam nyuaj siab. Coj mus cia sab, tsuag tsuag nyuaj siab lawm. Cov kho loos cov kim na, kim mas. Kuv twb tsis tau npaj tsi rau, twb tsis tau npaj tsi rau lov zoov thiab rau uncle li. Yuav me me rau. Yus muaj ntxhais ces txog txiv hnub ces tau khoom plig na. Yog leej twg tsis muaj ntxhais ces tsis tau li na. Ho yog tias leej twg yus muaj ntxhais thiab muaj nyab muaj tub ces txog niam hnub ces tau khoom plig ib yam thiab os. Ces ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb na. Leej twg yus muaj ntxhais muaj tub ces cia siab hais tias thiaj tau na. Ib xyoos ces tau ib zaug, niam hnub los tau, ho txiv hnub los tau ib si na, ces tau khoom plig na. Tus twg tsis muaj ntxhais tsis muaj tub nyab ces tu siab ntag ho. Txhua txhua xyoo lub caij no na, lub caij tam sim yog txiv hnub thiab niam hnub na. Tsis tau. Tus qaub noj thiab na. Mas zoo tsam no ntuj twb los nag yom. Muag zog nyab, koj cov taub no mas muag zog xwb, zoo li yus kaus tsis tshua laib. Kav liam mas tsis ua cas li. Peb tuav qaub noj, noj nqaij los noj nqaij, noj khawb poob los noj khawb poob, noj qaub los noj qaub li na. Noj qe me nyuam os. Qe me nyuam os. Cov me nyuam os nyob lub qe tsis tau loj li na. Yog number ib, number ib no ces tseem me me. Ces peb yeej ua, peb noj cov no na. Qab kawg. Qe Ci tau cov nquab no na, ntau li ntau tsis muaj leej twg noj li tsam no na. Moses, the corner scares me. Tab tom, yog kuv tsis thaiv ces nyuam qhuav noj npaj plaws, tab tom nyob qhov ncaj kiag. Kav tsij noj. Ces xaus li no na, nrog peb noj mov ces peb noj xaus li no na, hnub no na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Sawv daws nyob zoo nawb.